Karbi Anglong Midday Meal Cook and Helper Association ahin pen kapin khat pon atengsi Samilangso Sub Branch Midday Meal Cook and Helper Association ahin pen paterpi ponsi pini denarong pathu aklamalong Samilangso block ke parlopon kedoan school along kitun kedang abang phiatum chingrum ponsi jethan chimum la pen cherok tokamai kang nipon Bangso Chithan Chimum Lapen Chirok Tok Amai Long Samilangso Sub Branch Midday Meal Cook and Helper Association Amai Phi Kasang Kropi Pen Kechari Pon Amai Long Sintu Bepi Pensi Aluhi Ke Pachinya Por En Ponlo Halapu Mai Long Aluhi Sarpi Aman Pen Kachetong Dun Rupali Bepi Pen Ke Pachini Pon Ke Kitun Kedang Abang Phiatum Penanganarni Pen Lo Kechari Au Somaratuma Phan Pachu Pajun Ponsi Amina Sai Cheklem Pon Bon sitame kitun kedang abang phiatuma phan Assam Sarkar pen abai nongta pakampon pe lapen permanent aboreng anghoi ke hokpon kavia joksi tesong pon nang koklo lapen kitun kedang abang phiatum amena mena documents kichok limpen kachisik ponji lapen kitun kedang anathu cherok tokpen kachithan chimum paduponlo kichithan ke chimum ke lapuhelo non nilitum Aprang 2005 pen nilitum claim bomb pen sita nilitum ta aprang la onariam kilong le aprang ke saratum no sila hai bai pipe chom pacham la hai si chodeng dun bom sita nilitum ga chipaduk pen account long paisa ke pajang nai phanda nilitum pajang lo la ta ek number la pen 10 ma we silong bom la ta 10 ma thai 12 ma dolo nitum ga chipaduk pen la pen ako non bang ke nilitum ako ka chipaduk thu ke non bang ke nilitum ta asap susita nilitumta non sonsuri siwet apoi sapeng ke nitumta ajap ta claim idorde mate Maya Long Aluhiaman pen All Karbi Anglong Midday Meal Cook and Helper Association amai phi Rupali Bepi lapen All Assam Midday Meal Cook and Helper Association General Secretary Sunil Rongpi lapen Samilangso Sub Branch Midday Meal Cook and Helper Association claim bang phiatum chetongdun si ingsamjin pen pachun pon Cepaduk cepelaglo sitame non puan sitame alang litum non alang litum onariam mate alang litum hajira la hai huyam to cilai lela alang litum non kedam tangan sita non kiceng hut suri silong la pen non pharo krepo non long woi sitame la pharo krepo pen ke non hude adin akai ke hormu hotar ador sudaga joine alang litum osumar mate hemdik ko lai News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live.